Mae hi'n Sul y Tadau. Fi'n gobeithio bod chi wedi bod yn brysur iawn yn gwneud rhywbeth neis iawn i dad fel brecwast mewn gwely neu prynu cerdyn i dad. Mae'n special iawn heddiw yn dydi. Mae tadau yn amazing. Maen nhw'n chwarae gyda chi, maen nhw'n gofalu ar ôl chi neu'n siŵr bod chi'n saff, maen nhw yn bwydo chi, maen nhw'n cysuro chi os oes rhywbeth yn upsetio chi. Mae tadau yn fodlon wneud unrhyw beth drosto chi. Ond chi'n gwybod beth? Fi'n gwybod bod yna 2 tad sy'n well na tad chi. Yr un cyntaf yw dad fi, achos dad fi yw'r gorau. A'r ail un yw Duw y Tad. Duw y Tad yw'r tad gorau erioed. Mae'n well na tad fi hyd yn oed. A dyna be ni'n gweld yn y darlleniad heddiw. Meddyliwch mor aruthrol fawr ydy'r cariad mae'r tad wedi dangos ato ni. Dyn ni'n cael ein galw'n blant Duw, ac mae'n berffaith wir. Y rheswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny ydy ei bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Mae Duw yn caru ni gymaint. Mae Duw eisiau galw ni yn blant, a mae eisiau ni galw fe yn dad. Nawr, mae eisiau hwnna cymaint. Mae'n fodlon anfon ei unig fab i'r byd i achub ni. Achos ar hyn o bryd, mae'r pechod a'r pethau drwg ynddo ni yn stopio ni rhag galw Duw yn dad. Ond mae Duw yn fodlon newid hwnna. Mae Iesu Grist yn dod i'r byd ac yn byw bywyd perffaith, a wedyn roed y bywyd perffaith yna i ni. A nawr ni'n gallu galw Duw yn dad, a mae Duw yn gallu galw ni yn blant iddo fe. Dyna maint cariad Duw. Ond nathoch chi sylwi beth oedd e'n dweud ar ddiwedd yr adnod nathon ni ddarllen? Beth am edrych arno fe eto? Y rheswm pam dydy'r byd ddim yn derbyn hynny ydy ei bod nhw ddim wedi nabod y Meseia chwaith. Mae'n dweud, dydy pawb ddim yn gallu galw Duw yn dad iddyn nhw. Pam? Wel, achos dydyn nhw ddim wedi nabod y Meseia, sef Iesu Grist. I ddod i nabod Duw, mae yn gyntaf angen dod i nabod Iesu Grist. Nawr, fi eisiau chi feddwl, oes rhywbryd yn eich bywyd mae rhywun wedi dod lan ac yn dweud, och, ti'n edrych union fel dy dad, neu ti'n soundio'n union fel dy dad. Wel, yn amlwg achos chi yw plentyn eich tad. A mae'r un peth fan hyn. I ddod i nabod Duw y tad, mae angen dod i nabod Iesu Grist y mab. Trwy y mab, ni'n gallu gweld Duw. Trwy Iesu Grist, ni'n gallu galw Duw yn dad i ni. A ni yn blant i Dduw. Mae angen cofio hynny. A i wneud hyn, mae angen darllen y Beibl. Yn y Beibl, ni'n gweld straeon a hanesion am Iesu Grist. A os ni'n gweld Iesu Grist yn y Beibl, ni'n dod i nabod Duw yn well. A mae'n bwysig iawn nabod eich tad yn dda iawn. Felly gai annog chi ar Sul y Tadau i ddod i nabod ac i ddod i garu y tad gorau erioed. Duw y Tad.